Республикӑра халӗ те усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗ нумай. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗнчи специалистсем 262 тӗрӗслев ирттернӗ. 561 гектар ҫинче йӗркене пӑснӑ тӗслӗх шута илнӗ. Ытларах пайӗ ҫинче хыт-хура кашласа ларать. Ку енӗпе лару-тӑру Патӑрьел, Канаш, Вӑрмар, Шупашкар, Муркаш, Вӑрнар, Етӗрне, Улатӑр тӑрӑхӗсенче кӑткӑс. Тӗрӗслекенсемпе пӗрле икӗ района пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Ҫӗрпе тӗллевлӗ усӑ курманнисем патӗнче ҫулталӑкра пӗрре пулаҫҫӗ ревизорсем. Вӑрмар районӗнче шӑпах ҫак кун тӗрӗслев пыратчӗ. Вырӑнти специалистсем Кавал ял тӑрӑхне ҫитнӗччӗ. Усӑ курман лаптӑксен калӑпӑшӗпе Вӑрмарсем малтисен ретӗнче. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче кунта 5 000 те 252 гектар пушӑ ҫӗр шутланнӑ. Кӑҫал эпир пурӗ халӗ 800 гектарсем ҫинче усӑ курман ҫӗрсен лаптӑкӗсене сухаласа пуҫӗ ҫаврӑнӑшне кӗртрӗмӗр. Муниципаллӑ ҫӗр контролӗпе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Паян та акӑ Кавал ял тӑрӑхне 25 долевиксене тӗрӗслеме тухрӑмӑр. Ҫак тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн эпир вӗсене ак ҫырса парасшӑн, ак ҫинче кӑтартса хӑварасшӑн, чтобы вӗсем пӗр уйӑх хушшинче хӑйсен ҫӗрӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме тесе. Если вӗсем ҫак ӗҫе туса ирттермерӗҫ пулсан тепӗр хут ак ҫырса эпир вӗсене Россельхознадзора ярса паратпӑр. Пӗлтӗр Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорне явӑҫтарнӑ хыҫҫӑн ҫӗр пайӗ илнӗ ҫынсене 500 гектар усӑ курмалла тунӑ. Иртнӗ ҫул пурӗ 1200 гектар пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ районта. Кӑҫалхи планра тепӗр 2105 гектар. 2009-мӗш ҫулта ҫак ҫӗрсене илнӗ ҫын кунта пахча ҫимӗҫ е тыр-пул ӳстеретӗп тесе шантарнӑ. Анчах та хальхи вӑхӑтра кунта хурӑн милӗкӗ хуҫма е кӑмпа татма пулать. Кавал ял тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ 80 гектар ҫӗре ҫак хушӑра пӗрре те сухаламан. Пысӑк ӗмӗт-тӗллевпе ӗҫе пуҫӑнма палӑртнӑ ҫын кунта нихӑш енчен те пырса тӗкӗнмен. Тӗрӗслекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, пай илнисем ҫӗре ҫум курӑк айне путарнине техника ҫуккипе тата вӑй-хӑват ҫитерейменнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Кун пек чухне лаптӑк текех кирлӗ марри пирки заявлени ҫырмалла. Анчах штраф тӳлемесӗр ҫак яваплӑхран хӑтармаҫҫӗ. Пушаннӑ ҫӗр ял тӑрӑхӗн администрацине куҫать, ӑна илес кӑмӑллӑ тепӗр ҫыннӑн лаптӑкпа ҫулталӑкра усӑ курма пуҫламалла. Асӑрхаттарнӑ хыҫҫӑн пай пирки аса илекенсем те пур. Россельхознадзор проверка хыҫҫӑн 60 гектарсенче тупнӑ нарушенисене предписанисем панӑ. 15 ҫын штраф тӳленӗ хыҫҫӑн заявлени ҫырса панӑ района отказ пирки. 65 гектарсенче халӑх ӗҫлеме пуҫланӑ. Куславкка районӗнче те маларах фермерсем тара илнӗ е колхозсем юхӑнсан пушанса юлнӑ лаптӑксем пур. Родина хуҫалӑх ҫакнашкал вӑрманланса ҫаранланса кайнӑ вырӑнсене тара илет те пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртет. Кӑҫал, сӑмахран, ҫак лаптӑка йӗркене кӗртсе ҫитернӗ. Ҫуркунне кунта тулӑ акса хӑварӗҫ. Пирвайхи 313 гектар тӗлӗшпе 2015-мӗш ҫулта килӗшӳ тунӑ. Малтанах килсе пӑхсан вӑй ҫитереймессӗн туйӑнчӗ, тет хуҫалӑх ертӳҫи Людмила Емельянова. Йывӑҫ-тӗм ирӗклӗн ӳснӗ кунта. 2016-мӗшӗнче йывӑҫсене каснӑ, ҫӗре тикӗсленӗ. Лаптӑка йӗркене кӗртнӗ тӗле ҫулталӑк та иртнӗ. 17-мӗш ҫулта пӗтӗм вӑя-хала пуҫтарса пуҫларӑмӑр ӗҫлеме. Программа сиксе тухрӗ пирӗн тӗле, культура-технические мероприятия текенни. Ҫав программӑна кӗрсе эпир пӗтӗм вӑя-хала хурса пурӗ ҫак ана ҫинче 313 гектар ҫинче эпир 5 миллион та ултҫӗр пинлӗх тӑкак курнӑ. Ҫав культура-технические мероприятине кӗрсе пире Минсельхоз ҫуррине каялла тавӑрса пачӗ. Халӗ ҫак уй хуҫалӑхра чи тухӑҫлисенчен пӗри шутланать. Икӗ-виҫӗ ҫул каялла кунта ҫумкурӑк алхаснӑ тесе калаймӑн та. Халӗ тулӑ пусси хумханать, комбайнсем вырмара. Вӑтам тухӑҫ гектартан 30 центнер. Тӗрлемес ял тӑрӑхӗнче тепӗр 505 гектар усӑ курман ҫӗр илнӗ Родина хуҫалӑх. Малтан фермерӑн шутланнӑ вӑл. Ытларах пайне йӗркене кӗртсе ҫитернӗ, сухаланӑ. Юлнӑ 67 гектарӗ вара самай пуҫ ваттарать хуҫалӑх ертӳҫине. Кунта акаци, хурӑн, вӗрене ӳсет. Ҫак ҫӗрсене, йывӑҫӗсене касса, ҫӗрне сухаласа тепӗр ҫул йӗркене кӗртсе кӗрхи культурӑсем акма хатӗр тӑвасшӑн. Республикипе кӑҫал пурӗ 18 пин гектар усӑ курман ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.